Hello guys, tuna kahin sei ding chu hile screen cha kapi hina che ending screen hi iti kikoi ham ti kahin sei ding ahin. Kasei masanga chun, ka channel subscribe lou nahile lungset in subscribe dingin kahin thum e. Tenle kasei banga chun next amasa video a chun, ken channel dang khat nong kanei hina, Zote Vlog kiti hin. Zote Vlog kiti hin. Cha hin lungset in nahin subscribe pe la nahin vetpi kit diuvin kahin thum e. Ok, tua, direct point in che utin. Point chu hile ending screen iti kikoi ham na, che kahin sei ding. Screen a hi kahin vetsah phei peh ding ahin, kasei bang chun Chrome ahiloule internet na, chu nanei a le nache ding, nalut ding, nalut chai tengle chun achung lang pen a, na profile um ding ahin, na profile a hung na click, na click chai tengle hoiya nache ding ham tile, YouTube Studio ni na, cha hi nache ding. YouTube Studio a nache jou tengle, chomkhat nunga in lut ding ahin. Channel dashboard kiti ahin, channel dashboard ahin, ahung, page ahung kihong ding ahin, ahung kihon chai tengle na video chung langa ninga video a hung nalut ding. Nalut chai tengle cha video, na video ho jouse chu list hin bol ding ahin. Hoi pen a nakoi ding ham na last screen, last screen ga ti chu iti ko, ipi ho khu ti ham tile last screen na next video ding na. Ahin, hung kikoi ding ahin tabang hoi. Hijeh chun cha hi hoi hi nakoi nom am ti hi nang thu thu ahin. Hoi a hi hoi video, hoi video a hi ipi video kakoi ding ham end screen na ti hin athu thu ahin nang naki select ding ahin. Ok, cha hi ken ga kiselect in. Naki select jou tengle ipi hung doh ding ham, video details hung doh ding. Video details hung doh jou tengle aning langa hoi che a le, I button sem na um in, ite end screen kiti um in. End screen a hin na click ding. End screen a na click chai tengle, thil neocha page hung doh ding ahi na. Cha hi ken ka zoom hin. Thil neocha page hung doh ding ahin, cha hi end screen. Nadei pen pen hi. End screen ding hung doh in, symbol hung doh in, hoilang li nga gup, gup ma hin, gup ma hi hoi hi nadei am na, chu end screen khat langa subscriber um ding, khat langa end screen um ding, ahiloule ani lang to a video nakoi thei na, nadei pen pen nakoi thei hi. Chu hoi hi naki select nom am, chu nang thu thu ahin. Ok. Ok, ken amasa pen pa ka kiselect in. Naga kiselect jou tengle a symbol um ding dan chu nahin vetsah ding ahin, na video screen a chu na. Cha na video screen a hung doh tengle khat langa chu video koina ahin, video koina chu na click ngai le na video nakoi ding pen ham list, na video list chu na hung doh kit ding. Na video list na chu hung doh tengle hoi video hi nakoi nom am ti chu naga kikoi ding, naki select ding. Mo a, akituh dom na ti ho hi ga koi ding, ikoi a le apha e ti ka asei nom ahin. Cha chu na select jou tengle video khat nadei pen pen chu anoi pen a um a, anoi pen a um a nakai to vana naki select ding. Naki select chai tengle chun, anoi langa hi molkang video chi tabang um ahin na, video voice ogin nong um ahin, cha hi hoilai pen a hi nakoi nom ham, a last na nakoi nom ham, amasa a nakoi nom chong chu um nalai hi. Amasa a nakoi thei, alai a nakoi thei, to pen a nakoi thei na. Chu chu, chulai a molkang khat um ahin, chi tol le le ding. Chi tol le le tengle anoi, anung pen a nakoi ding a, anung pen a nakoi ding. Nakoi chai tengle chun na save ding na, na save ding. Achung langa ho save um ahin. Na save chai tengle, na save ding, na save chu, na save chai tengle chun, chu chu akichai tai na. Ten, na video details a chun nahung lut kit ding. Nahung lut tengle chun nadei dei, nadei a le naki edit be thei na, thil dang dang jong naki edit be thei. Ahiloule, naki edit lou ding a le, ti chen chu hi jeng. Cha chu na end screen chu hung doh ding na. Ti chen chu ahin, tuna ga hi kahin sei nom sao lou ahin. Hijeh chun video nahin vet jeh in kipa thu kahin sei ahin. Do like, subscribe nahin bolpeh kit dingin kahung thum e. Kipa e.